ס'האלט מיר דף י"א עמוד א', תנו רבנן, אפאר שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש שליח sponsor רבי עקיבא קעזעלניק לעילוי נשמת זיין באבע מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליו השלום. תנו רבנן, מ'לערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה לגבי די חטאת יחיד, ונפש אחת תחטא בשגגה מעם הארץ, די מ' פון די מעם הארץ איז ממעט אז נישט יעדע איינער ברענגט א חטאת, א כספא אדער א שעירא, וואס שטייט דא אין די פרשה? ווער איז excluded? פרט למשיח די כהן גדול וואס ברענגט נישט די קרבן ער ברענגט א special קרבן, מעם הארץ פרט לנשיא אז די נשיא דער קעניג ברענגט אויך א special קרבן. נאר פארוואס דארף מען האבן א special מיעוט אז די ברענגען נישט קיין כספא אדער שעירא? לכאורה קען איך עס ארויסלערנען פון א סברא, וואס דארף איך האבן א פסוק אויף דעם? והלא כבר יצאו, מען האט שוין ארויסגענומען פון separate פרשות וואס שטייט ביי זיי, משיח לידון בפר, די משיח ברענגט א פר, און ונשיא לידון בשעיר, so וואס דארפסטו דא האבן די פסוקים? וואס איז די סברה? וואס וואלט איך געקענט זאגן? שיכול, איך וואלט געקענט זאגן אן דעם מיעוט, משיח, דער כהן גדול ברענגט א פר ביי טייל אופנים, אבער אנדערע אופנים זאל ער ברענגען אזוי ווי א רעגולער citizen אזוי ווי א רעגולער הדיוט. על העלם דבר אם שגגת מעשה מביא פר, טאמער סיי עס איז געווען א פסק wrong, סיי ער האט געטון א מעשה wrong דעמאלס ברענגט ער א פר, ווייל די פר כהן משיח איז דווקא אויף די אופן אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט דף ז עמוד ב'. אבער אויף שגגת מעשה לחודיה טאמער ס'איז נאר געווען א שוגג אן קיין פסק, מביא כספא ושעירא זאל ער ברענגען אזוי ווי א הדיוט א נקבה'דיגע קרבן. תלמוד לומר אויף דעם שטייט אין פסוק מעם הארץ, פרט ס'קומט ממעט זיין למשיח און מעם הארץ קומט ממעט זיין פרט לנשיא, אז די צוויי ברענגען נישט קיין special קיין רעגולער קרבן, קיינמאל נישט נאר זיי ברענגען זייער special קרבן. זאגט די גמרא okay, תינח משיח דער כהן גדול פארשטיי איך טאקע אזוי, דאס שטימט זייער גוט, אבער אלא נשיא בשגגת מעשה הוא דמייתי, די ווען ברענגט דער נשיא דער special קרבן, דער קעניג, דווקא אויב ס'איז געווען אויך א שגגת מעשה, ער ברענגט זיין קרבן מיוחד, פארקערט אפילו ס'איז נאר געווען א שגגת מעשה, און היות בכל אופן ברענגט ער די שעיר, פארוואס פארשטיי איך פארוואס ער ברענגט נישט די חטאת אזוי ווי א הדיוט, אויב אזוי וואס דארפסטו האבן די דרש וואס מ'מאנט א נשיא פון א personal קרבן חטאת? אמר רב זביד משמיה דרבא, הכא במאי עסקינן, ווייסטו וויאזוי מען רעדט דא? אין די ברייתא רעדט מען כגון שאכל כזית חלב כשהוא הדיוט, ער האט געגעסן א שטיקעלע חלב, ער איז נאך געווען א הדיוט ונתמנה, ער איז געווארן קעניג. ואחר כך נודע לו, נאכדעם האט ער אויסגעפונען אוי וויי איך האב געזינדיגט. סלקא דעתך אמינא, וואלט מען געוואלט מיינען, היות ער האט געזינדיגט בש די מעשה החטא איז געווען בשעת ער איז נאך געווען א הדיוט, נייתי כספא או שעירא זאל ער ברענגען א רעגולער קרבן אזוי ווי א הדיוט, קא משמע לן לאזט מיך די פסוק הערן מעם הארץ אז אפילו אויף די אופן ער האט געזינדיגט אלס הדיוט און ער האט אויסגעפונען ווען ער איז געווען א קעניג, ברענגט ער נישט קיין כסף אדער א שעירא, א כספא אדער שעירא נאכדעם וואס ער איז געווארן א נשיא. זאגט די גמרא הניחא לר' שמעון, דאס שטימט זייער גוט לויט ר' שמעון וואס פטר'ט דעם נשיא פון ברענגען א קרבן אויף anything וואס ער האט געזינדיגט בשעת ער איז געווען א הדיוט אויב ער האט אויסגעפונען נאכדעם וואס ער איז שוין געווען א נשיא. okay לויט אים שטימט עס טאקע זייער גוט, פארוואס דאזיל בתר ידיעה ווייל ער האלט וואס איז די criteria מחליט צו זיין וועלכע קרבן ער גייט ברענגען? ווען האסטו אויסגעפונען? און אויב האט זיך גע change ט זיין status פון ווען ער האט געטון די עבירה ביז ווען ער האט אויסגעפונען, ברענגט ער גארנישט קיין קרבן אזוי ווי מ'האט געלערנט אין די משנה. אבער אלא לרבנן, לויט רבנן וואס דינגען זיך מיט ר' שמעון, דאזלי בתר חטאה, זיי גייען נאך ווען ווען האסטו געטון די עבירה, וואס ביסטו געווען דעמאלס, און זיי האלטן ביי די פאל וואלט די נשיא געברענגט א כספא אדער שעירא ווייל למעשה די חטא איז געשען בשעת ס'איז געווען א הדיוט, מאי איכא למימר, וואס דרש'ן איך פון די מיעוט פון די ברייתא, מעם הארץ פרט לנשיא. אלא אמר רב זביד משמיה דרבא, הכא במאי עסקינן ווייסטו וויאזוי מ'רעדט דא, כגון שאכל חצי כזית חלב כשהוא הדיוט, ער האט געגעסן א האלבע זית ווען ער איז געווען א פשוט'ע מענטש, ונתמנה איז געווארן א נשיא, והשלימו און ער האט צוגעענדיגט די צווייטע כזית, so יעצט למעשה די צווייטע האלב, יעצט למעשה האט ער געגעסן א גאנצע שיעור וואס איז לכאורה מחיוב א קרבן, ואחר כך נודע לו ער האט אויסגעפונען ווען ער איז שוין געווען נשיא אז ער האט טאקע געזינדיגט. so סלקא דעתך אמינא וואלט איך געהאט א הוה אמינא, נסתרף ונייתי כספא או שעירא, אפשר זאל מען צוזאמען לייגן די צוויי האלבע שיעורים, ער זאל ברענגען א נשיא אדער א שעירא אזוי ווי א הדיוט, קא משמע לן לאזט מיך די תורה הערן, מעם הארץ, ניין דער נשיא ברענגט נישט קיין קיינמאל קיין כספא אדער שעירא אזוי ווי א הדיוט, אפילו אויב די חלק פון די עבירה איז געשען בשעת ער איז נאך געווען א הדיוט. בעא מיניה רבא מרב נחמן, האט רבא געפרעגט א שאלה פון רב נחמן, נשיאות מהו שתפסיק, גייט די term די זמן וואס ער איז געווען א נשיא קען מאכן א הפסק צווישן צוויי אכילות לגבי מחייב זיין די קרבן אדער נישט? איז דא א פאל וואס די נשיאות could break apart די two parts of די עבירה אדער נישט? פרעגט די גמרא היכי דמי וויאזוי איז שייך אזא מציאות? כגון שאכל חצי כזית חלב כשהוא הדיוט, געגעסן די ערשטע האלבע זית חלב ווען ער איז געווען א פשוטע citizen, ונתמנה איז געווארן דער קעניג, ועבר מ'האט אים מעביר געווען און באקומען צרעת והשלימו, יעצט האט ער געגעסן די צווייטע האלב פון די כזית, און די גמרא איז מסביר די ספק. התם הוא דלא מצטרף ביי די פריערדיגע פאל, ווען ער געווען האלב אלץ פשוטע מענטש און האלב אלץ קעניג איז ער זיך נישט מצטרף, דאכליה פלגא כשהוא הדיוט ופלגא כשהוא נשיא, ער האט געגעסן האלב אלץ א private citizen און האלב ווען ער געווען קעניג. אבל הכא דא רעדט מען דאך ער האט געגעסן האלב אלץ הדיוט, ער איז געווארן קעניג, ער איז געווארן אויס קעניג און געגעסן די צווייטע האלב, קומט אויס ביידע האלבע עבירות, דאידי ואידי כשהוא הדיוט אכליה האט ער געגעסן. בשעת ס'איז געווען א הדיוט, אויב אזוי מצטרף קען עס מצטרף ווערן צו א שיעור זאל זיין חייב א חטאת, או דילמא לא שנא, קען זיין ניין ס'איז נישטא קיין חילוק, למעשה האט ער אויך זיין פטור פון א קרבן, ווייל ער געווען א נשיא אין between, it broke apart די צוויי האלבע חטאות, די צוויי האלבע חלב וואס אפילו זענען ביידע געווען א הדיוט און ממילא זאלן זיי נישט קענען מצרף זיין, מאי וואס איז די הלכה? זאגט די גמרא תפשוט ליה מאי הא דאמר עולא אמר רבי יוחנן, לכאורה קען מען פושט זיין די שאלה פון די ווערטער וואס עולא האט געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן אז אכל חלב האט געגעסן חלב בשוגג, והפריש קרבן האט אפגעשיידט א קרבן וואס זאל פארגעבן פאר זיין עבירה, והמיר ער האט זיך נעבעך געשמד'ט וחזר בו, שפעטער האט ער תשובה געטון און ער איז געווארן אויס גוי. הואיל ונדחה היות ס'איז suspended געווארן בשעת ער איז א מומר ווייל מ'נעמט נישט קיין קרבנות פון א מומר, ידחה, אפילו ער האט יעצט תשובה געטון זאל נישט קענען ברענגן קיין קרבן. Now similarly ביי די פאל, היות ער איז suspended געווארן ווען ווען ער איז געווארן קעניג האט ער נישט געקענט ברענגן די פריערדיגע קרבן, אפילו גייסט צוזאמלייגן צוויי האלבע פון פארדעם און נאכדעם, די נשיאות זאל מפסיק זיין, אויב אזוי אפילו ער איז שפעטער צוריק געווארן א הדיוט, זאל עס נישט קענען מצרף ווערן, אזוי ווי ביי די מומר זעהן מיר אז דאס איז מפסיק, זאל דאס אויך קענען מפסיק זיין. זאגט די גמרא הכי השתא, what are you comparing צווישן די צוויי? מומר לאו בר עשיית קרבן הוא, א מומר ער טוט א עבירה לתועבה, קען ער נישט ברענגן קיין קרבן בכלל, he suspended it doesn't apply to him, האי דנשיא בר עשיית קרבן הוא, דארף ער שוין ברענגען א צווייטע קרבן, אבער ער איז ראוי, ער איז א qualified candidate צו ברענגען א קרבן, אויב אזוי קענסטו אים נישט ברענגן קיין ראיה פון א מומר. בעא מיניה רב זירא מרב ששת, האט רב זירא געפרעגט א קשיא א שאלה פון רב ששת, אכל ספק חלב, ער האט געגעסן א שטיקעלע פלייש ער האט נישט געוואוסט אויב ס'איז חלב אדער ס'איז כשר'ע שומן, כשהוא הדיוט, ער האט עס געטון בשעת ס'איז געווען א הדיוט און ער האט געמיינט אז ער עסט כשר'ע פלייש, ונתמנה האט אויסגעפונען און מ'האט אים געמאכט א קעניג, ונודע לו על ספיקו, שפעטער האט ער אויסגעפונען אז דאס וואס ער האט געגעסן איז א ספק איסור, קען זיין, no there is a possibility אז ס'איז געווען חלב, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה, דארף ער ברענגען א אשם תלוי אדער נישט? איז די גמרא מסביר די שאלה. אליבא דרבנן דאזלי בתר חטאה לא תיבעי לך, לויט די חכמים וואס קוקן אלץ אויף די מעשה פון די זמן פון די עבירה, אויב אזוי דא איז נישטא קיין שאלה, דמייתי אשם תלוי דארף זיכער ברענגען א אשם תלוי, ווייל די פאקט אז ער איז געווארן א נשיא נאכדעם doesn't change anything, למעשה האט געטון די עבירה איז געווען א הדיוט, דארף ער ברענגען די אשם תלוי. אלא כי תיבעי לך, ווען דען איז די שאלה אליבא דר' שמעון? לויט ר' שמעון וואס האלט אז די שעת החטא און די שעת ידיעה איז קביעה אז אויך די שעת החטא און אויך די שעת ידיעה איז קובע אז זאל ברענגען די קרבן חטאת, אויב איז ער געווארן א נשיא אינצווישן ברענגט ער גארנישט קיין קרבן חטאת. איז די ספק יעצט מדאישתני לוודאי לוודאי אישתני לספק אזוי ווי ער געווארן it changed ביי א וודאי'דיגע קרבן היות ביי אויב איז געווארן א נשיא ביי פון ווען ער האט געזינדיגט ביז ער האט געוואוסט זיכער געטון די עבירה איז ער פטור פון א חיוב חטאת ווייל עס איז געווען א confirmed עבירה, זעהסט אז די change אין status גייט change ן די גוף פון די עבירה און די קרבן, איז כאילו די מענטש האט געזינדיגט, איז כאילו די מענטש האט נישט געזינדיגט ווען ער האט אויסגעפונען די עבירה, אויב אזוי זאל די שינוי אויך ארבעטן אפילו ביי א אשם תלוי אויף די זעלבע וואס קומט אויף פאר די זעלבע reason, even though ס'איז פאר א ספק, ווייל וואס זאל זיין א אנדערשע חילוק טאמער די קרבן קומט אויף א וודאי אדער א ספק. או דילמא אדער קען זיין כי אישתני לוודאי, רבי שמעון האט געזאגט זיין הלכה אז די status changes און נעמט אוועק די קרבן, דווקא ביי א וודאי'דיגע חטא. נישט ווייל די עצם change change ט עס, נאר וואס דען, דאישתני קרבן דידיה, since there was a change פון א כספא אדער שעירא צו א פר, ממילא, אדער א שעיר, ממילא קען ער נישט ברענגען גארנישט קיין קרבן, דארף ער גארנישט ברענגען. אבל הכא דא, נאכדעם וואס ער איז געווארן די נשיא האט ער אויסגעפונען אז ער האט עובר געווען א איסור בספק, דלא אישתני קרבן דידיה. At this point האט זיך גארנישט גע change ט מיט זיין status, קען זיין אז ער זאל ער זאל נאכאלץ דארפן אימא לייתי אשם תלוי ער זאל ברענגען א אשם תלוי ווייל די appointment גייט גארנישט change ן, אויף דעם זאגט די גמרא תיקו בלייבן ביי די שאלה, on that note, have a wonderful evening, thank you for listening, looking forward מוצאי שבת אם ירצה השם אין person אין בית מדרש. יעצט האלט מען דף י"א עמוד א', תנו רבנן, first welcome back, it's good to be home, צוריק מיטן עולם צוזאמען, greatly appreciated פאר די וואס האבן מיטגעהאלטן live, נישט live. אייבערשטער זאל העלפן די תורה זאל מגין זיין פאר אונז אלעס. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי עקיבא קזלניק לעילוי נשמת זיין באבע מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליו השלום. נאך א דרש וואס מען גייט ארויסלערנען פון די ווארט מאי עם הארץ. תנו רבנן, שטייט לגבי די קרבן חיוב חטאת פון א יחיד, ונפש אחת תחטא בשגגה מאי עם הארץ והביא קרבנו, די מ' פון מאי עם הארץ איז ממעט, נישט יעדע איינער קען ברענגען א קרבן חטאת פאר די צו האבן א כפרה אויפן פאלק, there's somebody that's not included וואס האט נישט די option פון באקומען א כפרה, פרט למומר וואס מען accept נישט זיין קרבן אפילו ער איז געווען א שוגג גייט מען עס אויך נישט accept ן. רבי שמעון בר יוסי אומר משום רבי שמעון גייסט דרש'נען די similar דרש פון חטאת הנשיא אשר נשיא יחטא ועשה אחת מכל מצוות השם אלוקיו אשר לא תעשינה בשגגה האשם שטייט ווייטער פסוק הודע אליו חטאתו אשר חטא בה והביא את קרבנו איז זכר תמיד. איז ממילא גיי איך דרש'נען אזוי, דווקא א שב בידיעתו, אויב ער גייט זיך צוריקהאלטן ווען ער ווייסט ער האט געטון א מעשה וואס איז אסור, גייט ער stop ן, אויב דו זאגסט אים hey, I did something wrong, גייט מען אים stop ן אדער גייט ער stop ן אדער נישט, דעמאלס טאמער גייט ער stop ן איז מביא קרבנו על שגגתו, לא שב בידיעתו, אפילו ער ווייסט אז די מעשה וואס ער טוט איז אסור stop ט ער נישט, למשל א מומר, אינו מביא קרבן על שגגתו גייט מען נישט accept ן פון אים א קרבן. יעצט, אונז האבן צוויי תנאים דא וואס זאגן אז א מומר קען נישט ברענגען קיין חטאת, מאי בינייהו וואס איז א חילוק צווישן די צוויי לימודים, אמר רב המנונא מומר לאכול חלב ומביא קרבן על הדם איכא בינייהו, וואס וועט זיין ווען א מענטש איז א מומר ער קען זיך נישט איינהאלטן, האט א שוואכקייט ווען ס'קומט צו חלב, ער עסט עס במזיד, און בשוגג האט ער געגעסן בלוט, so וויל ער יעצט ברענגען א כפרה אויף די בלוט חלק. so מר סבר די תנא קמא גאלן כיוון דמומר לאכול חלב היות ס'איז א מומר צו עסן חלב לדם נמי מומר הוי ער איז considered א מומר across the board מ'גייט נישט accept ן אפילו א כפרה אויף בלוט, ומר סבר רבי שמעון האלט אם לא איז א מומר צו עסן חלב אבער לדם מיהא שב בידיעתו ווען ס'קומט צו בלוט גייט ער okay איך וויל נישט גייט זיך צוריק האלטן ווייל דו זאגסט אים אז ס'איז בלוט ס'איז נישט קיין ketchup גייט ער זיך צוריק האלטן אויב אזוי אויף דעם קען ער יא ברענגען א קרבן חטאת. פרעגט די גמרא ורבא אמר רבא זאגט דכולי עלמא מומר לאכול חלב לא הוי מומר לדם, רבא זאגט אז טאמער ביסטו א מומר פאר חלב מיינט נישט אז לגבי דם עסטו קענען זיין עסטו זיין considered א מומר נאר וואס דען מ'וועט יא accept ן די קרבן פון דיר, אויב אזוי איז לכולי עלמא, פארוואס זאגט די תנא קמא דינגט זיך אויף דעם? ווייל לכאורה איז שווער צו פארשטיין וואס ברענגט מען דא א ראיה פון רבא, רבא איז געווען סאך שפעטער ווי רב המנונא. so די ענטפער איז אויף דעם, אזוי שטייט אין ספרים זרע אברהם, אז די גמרא האט געוואוסט די הלכה איז אזוי ווי רבא, האט די גמרא געפרעגט פון רב המנונא, לכאורה שטימט עס נישט להלכה למעשה, נישט ווייל ס'איז א קשיא רבא versus רב המנונא. אלא הכא זאגט די גמרא דא אין די ברייתא רעדט זיך באוכל נבילה לתיאבון, עס קומט צו עסן נבילה, ער קען זיך נישט איינהאלטן, time after time, ער קען זיך נישט איינהאלטן. ונתחלף לו שומין בהאכלו, ער האט געמיינט אז די פלייש איז שומין, דא גראדע האט ער געמיינט ס'איז שומין, ער האט גע order ט שומין פון די menu. קמיפלגי דא איז די מחלוקת. מר סבר תנא קמא גאון כיוון דלתיאבון אכל במזיד, בדרך כלל עסט ער מאכלות אסורות במזיד he doesn't stop, אויב אזוי מומר איז ער considered א מומר און ממילא גייט מען נישט accept ן זיין חטאת, ומר סבר רבי שמעון האט געהאלטן כיוון דלא אשכח היתירא דלא אכיל דאיסורא, היות ווען ער וואלט געטראפן כשר'ע פלייש וואלט ער נישט געגעסן קיין אסור'דיגע פלייש, אויב אזוי איז ער נישט קיין להכעיס'ניק, דווקא ווען ער האט עפעס א תאווה, ער האט א געשמאק עסן קען ער זיך נישט איינהאלטן, אויב אזוי לאו מומר הוא, גייט ער נישט זיין קיין מומר, גיי איך יא accept ן די קרבן חטאת, און based אויף דעם גייט אויסקומען א אינטערעסאנטע חומרא, יארן צוריק, איינער וואס איז געווען אין די אנדערע עק אמעריקע צו אין די אנדערע עק וועלט אין טשיינע wherever it should be האט ער נישט געהאט קיין כשר'ע עסן, ווען ער וואלט געהאט טרפות, ער קען זיך נישט ביישטיין די נסיון, קען זיין וואלט קיין טאן א לימוד זכות אויף אים, וואס זאל ער טון, הייסט א מומר לתיאבון אזוי ווי מען זעהט דא, ווען ער וואלט געטראפן א היתר וואלט ער נישט געגעסן די אסור'דיגע זאך, זאל ער נישט זיין קיין מומר. אבער היינטיגע צייטן דו גייסט אריין אין any supermarket דו גייסט טרעפן אזויפיל כשר'ע עסן ס'דא online lists וואס מ'קען יא עסן און עם כל זאת א איד אין מאנטאנא אדער ווייאמינג כ'ווייס נישט כ'האב א שוואכקייט פאר די פלעצער עסט נאך אלץ טרפות אויב אזוי העט ער לויט די וועג העט ער יא זיין א מומר להכעיס מ'וועט נישט accept ן קיין קרבן. די מינוט וואס ער קומט צו מיר ברענגען א קרבן, פשט איז אז עס עפעס טוט אים וויי און ער וויל צוריק ציען. די שאלה איז אויב א מומר לדבר אחד איז א מומר לדבר אחר. across the board. ברענגען א קרבן פארוואס זאל מען נישט זאגן אז מ'נעמט אן זיין תשובה? ווייל טאמער ער עסט ווייטער א מינוט שפעטער עסט ער ווייטער די שומין, די חלב. די שאלה איז ער גייט טאקע ברענגען א קרבן פאר די דם, אבער מארגן גייט ער ווייטער עסן חלב, איז ער א מומר צו נישט? תנו רבנן, אוכל חלב זהו מומר. עסט חלב, מומר, across the board. ואיזהו מומר, פרעגט ער יעצט א אינטערעסאנטע שאלה ווייטער די ברייתא. אוכל נבילות וטריפות שקצים ורמשים ושתא יין נסך. רבי יהודה אומר אף הלובש כלאים. so פרעגט די גמרא אמר מר, אוכל חלב זהו מומר. okay finish, done, we're done, יעצט ווייס איך שוין וואס א מומר איז. פרעגט וואס פרעגסטו יעצט ואיזהו מומר האוכל נבילות וכו' מאי קאמר וואס גייט דא פאר האסט דאך ערשט געזאגט וואס הייסט א מומר ער עסט חלב נאכדעם פרעגסטו מיך וואס הייסט א מומר דו געסט מיך א נייע ליסט אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן הכי קאמר אוכל חלב לתיאבון הרי זה מומר ער עסט ווייל ער קען זיך ווייל ער איז א בעל תאווה דאס איז א מומר שוין להכעיס איז ער next level הרי זה צדוקי צדוקי more next level אנדערע פלעצער שטייט דאס אזוי ווי ער איז א מין now ווען א צדוקי אדער א מין נעמט מען אן by default האט אינזין געהאט לשם עבודה זרה. so ממילא זיין פלייש גייט זיין אסור בהנאה אסור באכילה across the board אן קיין היתר. so א צדוקי איז הארבער אין די חלק פון א מומר ווייל ביי א מומר איז דא אמאל אמאל certain מציאות'ן ווען מ'גייט מתיר זיין צו עסן פון א מומר. פון א צדוקי גייט מען קיינמאל נישט accept ן, it's סאך ערגער. אבער איזהו מומר דבסתמא צדוקי, ווען ס'דא א מומר כ'ווייס נישט קלאר טאמער יא אדער נישט אויב מיינט להכעיס אדער נישט. וויאזוי ווי זאל איך וויסן? הוי אומר זה אוכל נבילה טריפה שקצים רמשים ושתא יין נסך. וואס די זאכן naturally איז איז וואס? ס'איז הארבער ווייל ס'איז כ'פייף דיך אן ס'איז ס'איז מער ווי לתיאבון ס'איז מער ווי א מומר לתיאבון it's next level so אויב אזוי ס'איז ממש להכעיס דאס איז די ווארט ס'איז ממש להכעיס ממילא איז א מומר להכעיס איז considered א צדוקי we're not gonna accept anything from them now לכאורה איז שווער צו פארשטיין פארוואס יין נסך איז עפעס אזא עקלדיגע זאך ברעכסטו אויס זאכן וואס זענען horrible דאס הייסט א להכעיס'ניק וואס איז שלעכט פון יין נסך? so יין נסך לכאורה רעדט מען וועגן די זעלבע flavor וויין, די זעלבע bottle, that's right, so נאך מער, די גמרא בכורות רעכנט אויס יין נסך צווישן די זאכן וואס איז אין נפשו קצה עליהם, וואס מ'ווערט נישט פארעקלט, so what's going on, ס'דא וואס זאגן, ביסט גערעכט, יין נסך מצד עצמו איז אפשר נישט עקלדיג, אבער די אידן האבן עס accepted אלס אזא ביליגע זאך, און טאמער גייט מען אין your face און די טרינקסט עס anyway, דאס איז פשט ביסט א הפקר און ביסט ממש ממש from the worst. דער רבי אביגדור מילער ברענגט צו אז I'm quoting him so don't no טענות צו מיר, דער בעל תשובה האט אים געזאגט אז oysters and milk. איז like you empty your nose into your milk, על אפו ועל חלבו basically, דאס איז נפשו קצה עליו, ס'איז זאכן, ס'איז דא פארשידענע זאכן, oysters and milk איז עפעס א תאווה וואס די גוים האבן ליב, אבער דער בעל תשובה האט אים געזאגט, יא oysters איז פיש, shellfish, אבער אריין אין מילך, so it's like emptying your nose, איך וויל ארויסברענגען די point אז די זאך פון די שקצים ורמשים איז איז ממש עקלדיג, אבער מען געוויינט עס, מען ארבעט דערויף אזוי ווי א קינד וואס טרינקט ברוינפן די ערשטע מאל, יא מען דארף זיך פלאגן דערמיט, אז די גמרא אין עבודה זרה ברענגט אז דער וואס עסט נאר איין מאל מאכלי אסורה, קען מען זאגן אז ער געהאט עפעס א תאווה צו טרעסן, ער מיינט עפעס ווער ווייסט וואס, ער מוז try ען די אסור'דיגע זאכן אויכעט, האט א משוגעת ער דארף try ען אלעס, דאס וואלט נישט געווען א מימרא וועגן אים, ער איז א בעל תאווה, אבער איינער וואס עסט עס on a regular basis מיט דעם ווערט ער שוין א מומר להכעיס, that's next level. רבי יהודה רבי יהודה אומר, רבי יוסי ברבי יהודה אומר אף הלובש כלאים הייסט אויך א מומר, פרעגט גמרא מאי בינייהו וואס איז א חילוק צווישן תנא קמא רבי יוסי ברבי יהודה, תנא קמא האט דערמאנט אוכל חלב הייסט א מומר, איז נישט מודה דער וואס טוט אן כלאים, נאך היות עס זענען צוויי אנדערע, לכאורה ביידע זענען אסור מן התורה, פארוואס זאל זיין א חילוק צווישן די צוויי? זאגט די גמרא איכא בינייהו כלאים דרבנן, ס'דא כלאים וואס איז נאר אסור מדרבנן, למעשה וואס תנא קמא האט געהאלטן די מדאורייתא ביסט עובר אויף א איסור וואס איז דאורייתא הוה מומר דרבנן לא הוה מומר, למעשה אבער רבי יוסי ברבי יהודה האט געהאלטן כלאים כיוון דמפרסם איסורא יעדער איינער ווייסט וועגן די איסור פון כלאים אפילו מדרבנן איינער וואס האלט זיך נישט איין פון דעם הוה מומר איז אויך א מומר, so ווען רבי יוסי ברבי יהודה זאגט א לובש כלאים איז אויך א מומר מיינט ער אפילו דרבנן'דיגע זאכן גייט ער אויך הייסן א מומר ווייל ס'איז אזא famous זאך, אויב אזוי צו זיין א מומר באיסור דרבנן מוז עס זיין א איסור וואס איז מפורסם פאר יעדע איינער similar צו כלאים, כלאים ווייסט יעדע איינער ס'איז אסור, גייט עס דארפן זיין דווקא אזא סארט איסור דרבנן ס'זאל זיין אנדערש ביי כלאים. זאגט די גמרא פליגי בה רב אחא ורבינא, רב אחא ורבינא האבן זיך געהאט א מחלוקת, חד אמר כ'גיי צו שנעל קענסט נישט פארשטיין? I'm properly covered. סייעתא דשמיא. so, פליגי בה רב אחא ורבינא, חד אמר איינער זאגט לתיאבון מומר להכעיס איז next level, דווקא אין your face איז צדוקי, וחד אמר איינער זאגט להכעיס נמי מומר, להכעיס אויך א מומר, אלא איז צדוקי, וואס איז צדוקי וואס איז די next level, כל העובד עבודת כוכבים. מיינסט וועל איך פרעגן א קשיא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אכל פרש אחד געגעסן איין bug או יתוש אחד איין פליג הרי זה מומר, ווייל והא הכא דלהכעיס הוא, פארוואס ווייל א מענטש עסט עס נישט ווייל ס'איז גוט, ס'איז דברים מיאוסים ס'איז עקלדיגע זאכן, והא קרי ליה מומר, מ'האט עס גערופן א מומר נישט לויט אזוי ווי די שיטה וואס האט געזאגט אז דאס הייסט א צדוקי. זאגט די גמרא התם דאמר אטעום טעמא דאיסורא, ער זאגט בפירוש, איך עס די פליג ווייל איך וויל טעסטן taste ן א זאך וואס איז אסור באכילה, קומט אויס ער עסט עס נישט להכעיס, פשוט ער קען זיך נישט איינהאלטן, און ווייל ער וויל עפעס עסן זאכן דווקא וואס איז נישט זאכן וואס נארמאלע אידן עסן נישט אבער טאמער איז עובר אויף אזעלכע סארט זאכן וואס ער וויל עובר זיין against אויפצורעגן די אייבערשטער גיי איך זאגן ער הייסט יא א צדוקי, so צו מ'רעדט וועגן א איסור דרבנן. הקדוש אין פרשת ראה אויפן פסוק שמור ושמרת את כל הדברים למען ייטב לך ולבניך אחריך עד עולם, פרעגט ער לכאורה וואלט געדארפט שטיין קודם ושמעת זאלסט הערן די הלכה די דין נאכדעם זאל שטיין ושמרת, נאך מער וואס סארט שייכות האט דאס מיט למען ייטב לך ולבניך אחריך, איז ער מסביר אזוי כל דיני דאורייתא וואס אונז ווייסן שוין אויף דעם שטייט שמור, היט אן וואס דער אייבערשטער האט געהייסן, דאס זאלסטו היטן, דאס זאלסטו היטן אזוי ווי עס דארף צו זיין. ושמרת הער נייע זאכן, וועלכע נייע זאכן רעדט מען וועגן? אלע דיני דרבנן, וואס די future רבנים גייען ארויסגעבן, די נייע רבנים, די היינטיגע רבנים, זאלסטו אויך זיין גרייט צו הערן. ענדיגט ער צו און I'm quoting, למען ייטב לך ולבניך, כגדרים וסייגים שעשו רבותינו ז"ל, הוא דבר המעמיד דורות אין בני ישראל לעולם. אז כדי צו זיין זיכער ס'זאל זיין גוט פאר דיר און פאר דיינע קינדער, זאלסטו זיין גרייט צו זאלן נישט אה, וואס ווייסן היינטיגע רבנים, וואס ווייסן זיי, they're out of it, they have no idea what they're talking about, ניין, מען דארף מקיים זיין, דאס איז די שמור ושמרת, זאלסט הערן די היינטיגע זאכן as well. ואיזה נשיא, וואס מיינט א נשיא? זה מלך. די פסוק זאגט אשר נשיא יחטא ועשה אחת מכל מצוות השם אלוקיו אשר לא תעשינה, רעדט מען נישט וועגן א נשיא פון א שבט, נאר מען רעדט וועגן א קעניג, there is nobody in between him און די אייבערשטער. תנו רבנן, אשר נשיא יחטא, יכול וואלט איך געוואלט מיינען נשיא שבט כנחשון בן עמינדב, עס איז נשיא פון שבט יהודה, אויף דעם רעדט דער פסוק אשר נשיא יחטא. אבל לומר שטייט אין פסוק מכל מצוות ועשו אחת מכל מצוות השם אלוקיו, ולהלן הוא אומר, ביי דעם מלך שטייט אויך למען ילמד יראו את השם אלוקיו, י"א עמוד ב', פון די איבריגע ווערטער השם אלוקיו גיי איך דרש'נען א גזירה שווה, מה להלן, אזוי ווי ביי די פסוקים אין דברים, שאין על גביו אלא השם אלוקיו, there is nobody above him, נאר דער אייבערשטער, אף נשיא, אזוי אויך די נשיא, שאין על גביו אלא השם אלוקיו, דאס איז די נישט קיין נשיא פון די שבט, נאר ס'מיינט א קעניג, ווייל די נשיא איז נאך אלץ אונטער די קעניג. בעא מיניה רבי מרבי חייא, האט רבי געפרעגט פון רבי חייא, נאר רבי חייא בעצם געווען א תלמיד פון רבינו הקדוש, דער רבי געווען די נשיא, אבער געשמועסט מיט אים אזוי ווי א תלמיד חבר, א special תלמיד וואס האט געהאט א שוואכקייט פון אים, ער האט אים ליב געהאט זייער שטארק, און ער האט אים מחשיב געווען זיינע שיטות, האט ער געפרעגט, כגון אני, רבי האט געפרעגט, איך בין דער ראש הסנהדרין, מאי בעי, דארף איך ברענגען די special קרבן וואס א נשיא ברענגט אדער נישט? פון די בית המקדש וואלט היינט געשטאנען, וואלט איך געברענגט א נשיא קרבן אדער נישט? וואלט וואלט געברענגט אזוי ווי יעדער איינער א כספה אדער שעירה. אמר ליה האט ער געזאגט, דו האסט א פראבלעם ווייל הרי צרתך בבבל, דו האסט א competition, די ריש גלותא אין בבל, אויב אזוי דו ביסט נישט אליינס. האט דער ריש גלותא לאמיר נאר קלאר מאכן געווען מיט צאצאי דוד המלך, ער האט געפירט כלל ישראל אין בבל און מ'האט זיין status איז געווען basically אזוי ווי א קעניג, אויב אזוי ביי דיך איז נישט איז something in between you and השם ווייל די נשיא פון בבל איז דארטן, so רבי האט פארשטאנען די תשובה פון רב חייא היות ס'איז דא. חוץ פון וואס ס'איז competition, דאס וואלט נישט געווען א פראבלעם, קען זיין ער איז צווישן אים און די אייבערשטער גארנישט דא, אבער מ'וועט זען אין די גמרא אז ער איז געווען כפוף somewhat into די ריש גלותא, דארט איז געווען די רוב פון כלל ישראל, ממילא איז ער נישט קיין נשיא. נאך מער, אפילו ווען ביידע זענען גלייך, איז נאך אלץ נישט considered א נשיא לגבי די חיוב קרבן. okay, איינס ווייל איך פרעג א קשיא, אונז האבן געלערנט, עס איז געווען א מלוכה אין ארץ ישראל, עס איז געווען שני בתי מלכות, מלכי ישראל און מלכי בית דוד. אלו מביאים לעצמם ואלו מביאים לעצמם השעיר לחטאת. זעסטו even though ס'איז דא צוויי איז נאך אלץ considered א נשיא מ'ברענגט א special קרבן, אמר ליה האט רבי רבי חייא געזאגט צו רבי, התם לא כייפי אהדדי זיי זענען נישט מכניע איינער פארן צווייטן, אבער הכא אנן כייפינן לדידי לדידי אונז זעמיר כפוף צו די רבנים אין בבל ממילא צו די ריש גלותא ממילא איז ער די העכסטער. רב ספרא מתני הכי slightly different, בעא מיניה רבי מרבי חייא, כהן אני מהו בשעיר דארף איך ברענגען די special שעיר בין איך considered די נשיא הסנהדרין דארף ברענגען די special קרבן אדער נישט אמר ליה האט ער געזאגט התם ביי אין בבל וואס ווען די פסוק רעדט וועגן בבל שבט רופט עס אן די פסוק שבט הכא אין ארץ ישראל ווערט די מנהיג אנגערופן די נשיא מחוקק ותניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט אין די תורה לא ישיא שבט מיהודה זה ריש גולה שבבבל שרודה את ישראל במקל ער קען ממש געבן עונשין האט די authority צו געבן punishments as well. און מחוקק בין רגליו אלו בני בניו של הלל, ער איז געווען די נשיא, ס'איז געווען די נשיאי סנהדרין אין ארץ ישראל שמלמדים תורה לישראל ברבים. זעסטו אז דיין leadership אין ארץ ישראל איז נאר considered אזוי ווי א חכם המלמד תורה ברבים, די ריש גלותא איז considered העכער ממילא קען נישט רבי ברענגען די שעיר לחטאת אזוי ווי א נשיא, ווייל ער הייסט נישט די highest authority אין ארץ ישראל. ס'דא וואס זאגן די חילוק צווישן די צוויי גרסאות וועט אויסקומען אזוי, לויט די ערשטע גירסא די נשיא הסנהדרין איז ראוי מחייב צו זיין א שעיר לחטאת, טאמער איז נישטא איינער וואס איז העכער פון אים. לויט די צווייטע וועג, די נשיא הסנהדרין הייסט נישט קיין געוועלטיגער בכלל, ער איז considered אזוי ווי א ראש ישיבה, נישט קיין געוועלטיגער, ממילא he wouldn't qualify. זאגט די הייליגע משנה, מאיזה הוא משיח, וואס הייסט דער כהן משיח וואס ער ברענגט די special פר אויב ער גע'פסק'נט wrong, המשיח בשמן המשחה דארף זיין געזאלבט מיט די שמן המשחה, דאס איז די כהנים גדולים מבית ראשון ביז יאשיהו מלך יהודה, און נאכדעם און דעמאלטס האט זיך עס געסטאפט, זיי זענען געזאלבט געווארן, ולא מרובה בגדים, נישט דער כהן גדול וואס איז געווארן officially דער קעניג, דער כהן גדול דורך אנטוהן רוב קליידער, in other words ווען מען האט שוין מער נישט געגעבן די שמן המשחה, so בית שני די גאנצע, און ביי בית ראשון פון יאשיהו און ווייטער. אין בין כהן המשיח ס'איז א משנה אין מגילה as well, אין בין כהן המשיח בשמן המשחה למרובה בגדים אלא הפר הבא על כל המצוות, דווקא די כהן משיח ברענגט די special קרבן העלם דבר של ציבור, און אזוי אויך האבן די כהן המשיח האט אויפגעהויבן אויף איסור כרת based אויף זיין אייגענעם פסק, ברענגט א פר לחטאת, מה שאין כן א מרובה בגדים ברענגט נישט קיין פר הציבור, און אזוי אויך ברענגט ער נישט אויף זיין די חטאת א פר נאר ער איז אזוי ווי א יחיד וואס האט געטון א שוגג, ער ברענגט א כשבה אדער א שעירה לחטאת, אבער לאלע אנדערע דינים פון די כהן גדול איז די מרובה בגדים equal צו די כהן המשיח. ואין בין כהן משמש, דאס איז א כהן וואס חס ושלום איז געווארן טמא, אדער א פסול, א physical פסול, און מ'האט אוועקגעשטעלט א צווייטע, און eventually איז זיין מום אוועקגעגאנגען, לאמיר זאגן ער האט געהאט צרעת און ס'איז אוועקגעגאנגען, so די ערשטע איז re-certified, reactivated, ער איז משמש כבראשונה, ער ווערט צוריק, ער באקומט צוריק זיין פאסטן, לכהן שאבד, דאס איז דער וואס איז געווען די substitute that was now suspended, ער איז יעצט אויס כהן גדול, די חילוק איז, אלא פר יום כיפורים, ועשירית האיפה, דאס איז וואס דער כהן גדול ברענגט יעדן טאג, היות מ'קען נישט ברענגען צוויי פון די קרבנות, די active כהן ברענגט עס, נישט די one that was just suspended. אבער לגבי די אנדערע דינים פון א כהן גדול, די כהן משמש און די כהן שאבד זענען ביידע גלייך. זה וזה שווים בעבודת יום הכיפורים, ביידע, even though די עבודה איז נאר כשר מיט די כהן גדול, קען any פון די צוויי כהנים גדולים עס טון, און מצווים על הפסילה, ביידע דארפן, קענען נאר חתונה האבן מיט א פסילה, ואסורים על האלמנה, אזוי ווי א כהן גדול, ואינם מטמאים בקרוביהם, זיי טארן זיך נישט מטמא זיין פאר די קרובים, ולא פורמים, זיי לאזן נישט דא וואקסן ווען זיי זענען מתאבל על המת, ולא פורמים, זיי צערייסן נישט די קליידער, און either one, ומחזירין את הרוצח, די ערי מקלט gets evacuated, ווערט אויסגעליידיגט, אויב any פון זיי שטארבן. תנו רבנן, געלערנט אין א ברייתא, שמן המשחה שעשה משה במדבר, די special recipe, וויאזוי האט מען עס געמאכט, וויאזוי איז עס צוגעגאנגען, היו שולקים בו, מען האט עס געקאכט, געקאכט זייער לאנג, את העיקרים, די spices, די בשמים, ביז ס'האט, מיט oil, און ביז ס'האט אריינגעכאפט די שמעק, דברי רבי יהודה, נאכדעם האט מען אוועקגענומען די שטיקלעך און מען האט געזאלבט מיט די oil, מען האט אריינגעלייגט די בשמים אריין אין 12 לוג פון oil און אזוי האט מען עס געקאכט. רבי יוסי אומר והלא די amount וואס דו זאגסט מיך דא, די 12 לוג, איז די עיקרים איז גאנץ גרויס, לסוך את העיקרים אינו סופק, ס'איז אפילו נישטא גענוג אנצושמירן, פארגעס פון קאכן אין דעם, ס'איז נישט אפילו גענוג אנצושמירן, נאר וואס דען, אלא שורין את העיקרים במים, וואס גייט מען טון, מ'גייט עס קודם ווייקן אין וואסער, און אזוי גייט עס נישט איינזאפן די oil אזויפיל, נאכדעם גיי איך ארויסנעמען די spices פון די וואסער, און בצל ועל השמן. שמן, האט אנגיסן די שמן, און אזוי וקולט את הריח וכופחו, ער גייט עס אפ clean ען right away פון די spices, און לייגט אריין די oil אין די דזשאר, אזוי האט מען עס געשמירט. אמר לו רבי יהודה, איך פארשטיי נישט, why are you so flustered? וכי נס אחד נעשה בשמן המשחה, דו וואונדערסט דיך אזוי וואס איך האב דא גע mention ט? מיינסטו דאס איז די איינציגסטע נס וואס איז דא געווען מיט די שמן המשחה? ס'איז געווען סאך מער, והלא תחילתו, ס'איז געווען נאך ניסים, די גאנצע זאך איז געווען פון אנהייב to the end איז געווען איין גרויסע נס. תחילתו שנים עשר לוג, מ'האט אנגעהויבן מיט 12 לוג, וממנו היה נמשח משכן וכליו, אלע כלים אין די משכן האט מען געזאלבט מיט די amount די 12 לוג פון oil. אהרן ובניו כל שבעת ימי המילואים, אלע זיבן טעג, אלע כהנים, אהרן מיט די אייניקלעך, אלע האט מען געזאלבט מיט דעם. און נישט נאר דאס, נאר וכולו קיים לעתיד לבוא, שנאמר שמן משחת קודש יהיה זה לי לדורותיכם, זה דער פון משה געווען לדורותיכם. אויב אזוי דו וואונדערסט זיך וויאזוי איז געווען גענוג, ס'איז געווען איין שטיק נס, פרעג נישט קיין קשיות. תניא אידך האבן געלערנט א צווייטע ברייתא, ויקח משה את השמן המשחה וימשח את המשכן ואת כל אשר בו, רבי יהודה אומר שמן המשחה שעשה משה במדבר כמה ניסים נעשו בו, מתחילה ועד סוף, למשל, תחילתו לא היו אלא שנים עשר לוגין, די גאנצע amount פון oil איז געווען 12 לוג, וראה, געב א קוק, כמה יורה בלת, דאס plenty וואס זאפט זיך איין אין די טאפ אליינס, וכמה עיקרים בולעים, די spices אליינס זאפן אויך איין, וכמה הוא שורף, מען לייגט וואסער אויף א טאפ, ווערט עס ווייניגער, עס ווערט אויסגעברענט דורכן קאכן, בו נמשח משכן וכליו, ואהרן ובניו כל שבעת ימי המילואים, ובו נמשחו כהנים גדולים ומלכים במשך כל הדורות, אויב אזוי איז עס איין גרויסע נס, ואפילו כהן גדול בן כהן גדול טעון משיחה, אפילו אויב די זון נעמט איבער די טאטע, ס'איז נישט, ס'איז basically א ירושה, אזוי ווי א בן מלך, טאמער האט מען נישט געזאלבט איז ער נישט קיין כהן גדול, מען דארף זאלבן די זון as well. ואין מושחין מלך בן מלך, נאר איינמאל דער קעניג איז געשטארבן גייט דער זון יא ירש'ענען אפילו אן קיין משיחה. איי עס פרעגט ואם תאמר מפני מה משחו שלמה, זעט מען האט געקעניגט געזאלבט שלמה ווען דוד איז אוועק, זעט מען מען זאלבט אפילו א זון, מפני מחלוקתו של אדוניהו, וועגן די ברידער האט זיך געקריגט צו confirm אז ער איז דער ריכטיגער ממשיך האט מען אים געזאלבט. ואת יואש מפני עתליה, דאס איז געווען די מאמע פון זיין טאטע, וואס איז געווען די מעשה דארט, ווען אחזיהו מלך יהודה איז געשטארבן איז זיין מאמע עתליה אויפגעשטאנען זי האט אויסגעווישט די גאנצע משפחה, זי האט געוואלט זיין די קעניגין, she want to be a queen, זי האט געוואלט זיין אין control, so א שוועסטער פון אחזיהו האט געזען, זי האט גענומען זיין זון א זיבן וואס איז דעמאלס געבוירן געווארן, יואש בן אחיהו, א אייניקל פון די אייניקלעך פון די קינדער פון די קעניג, זי האט אים באהאלטן במשך זעקס יאר, ביי די זיבעטע יאר האט זי אים ארויסגענומען און מען האט אים געקרוינט, יהוידע דער כהן גדול האט געקרוינט יואש זאל זיין דער קעניג, איז געווען די איינציגסטע connection פון די ממלכת בית דוד, ער זאל איבערנעמען און מען האט אים געזאלבט צו זיין דער קעניג. זעהט מען לכאורה אז אפילו אויב איינער דינגט זיך אויף א קעניגרייך וואס איז נישט ראוי, מיט דעם אלעם טאמער ס'דא any issue, טאמער ס'דא any מערערים, any וויאזוי איז געווען ביי די elections, challenges ביי די elections, האט מען אים האט מען אים געקרוינט. נאר לאמיר געדענקען, עתליה די מאמע איז נישט געווען ראוי למלכות, סיי זי איז נישט געווען פון זרע בית דוד, זי איז געווען א צוגעקומענע, און אבער טא זי איז געווען א פרוי און שטייט מלך און נישט קיין מלכה, she wasn't qualified, אבער מיט דעם אלעם האט מען געדארפט זאלבן, מען האט געדארפט זאלבן דעם יואש וועגן די מחלוקת, זעהן מיר אז ווען ס'דא א מחלוקת האט מען געזאלבט, ואת יהויכין דער קעניג פון יהודה האט מען אויך געזאלבט, מפני שיהויקים וועגן זיין ברודער שהיה גדול ממנו שתי שנים, און ס'זאל מצד דין ירושה וואלט דער עלטערע זון געדארפט ירש'ן די מלכות אביו, מילא מ'האט for whatever reason די סיבה איז געווען מ'האט געקעניגט די צווייטע, האט מען געדארפט האבן א message א proof אז he is the chosen one, האט מען געדארפט זאלבן נאכמאל. ואותו שמן די oil קיים לעתיד לבוא שנאמר שטייט אין פסוק, שמן משחת קודש יהיה זה לי לדורותיכם, די זה בגימטריא שנים עשר לוגין הוה איז number 12, די 12 לוגין גייט בלייבן לדורותיכם אפילו לעתיד לבוא. נאר מיר מרמלען אין א ברייתא, ואפילו כהן גדול בן כהן גדול טעון משיחה, א כהן גדול ווערט כהן גדול דארף מען אים אויך זאלבן מנלן, דכתיב שטייט אין פסוק והכהן המשוח תחתיו מבניו יעשה אותו. ווייל ניין מקרא די פסוק האט געקענט זאגן והכהן מתחתיו מבניו, וואס לייגט מאי המשיח מיט די ה' הידיעה קא משמע לן, אפילו אויב די כהן גדול איז מבניו, די כהן גדול דארף מען אויך זאלבן, אי הוה משיח טאמער איז ער געזאלבט געווארן הוה כהן גדול, ואי לא, לא הוה כהן גדול וועט נישט זיין די כהן גדול. אמר מר, מ'לערנט אין א ברייתא, ואין מושחין מלך בן מלך מנלן, אמר רב אחא בר יעקב דכתיב שטייט אין פסוק למען יאריך ימים על ממלכתו וגומר הוא ובניו בקרב ישראל, לערן איך ארויס ירושה היא לכם פון דעם קעניג פון היא ובניו צו די בניו, אזוי ווי א מענטש וואס געבט איבער א ירושה, ער געבט עס איבער פאר זיינע קינדער און ער דארף נישט האבן קיין משיחה. און מנלן וויאזוי ווייסט מען דכי איכא מחלוקת בעי משיחה ווען ס'איז יא דא א מחלוקת דארף מען יא האבן משיחה ולאו כל דבעי מלכא מורית מלכות לנהי, וויאזוי ווייסט אז מ'קען נישט סתם איבערגעבן אן קיין משיחה, סתם ס'איז א ירושה אזוי ווי anything else, מ'נעמט איבער די רבנות, אמר רב פפא אמר קרא, וואס שטייט וואס כי ובניו בקרב ישראל בזמן ששלום בישראל, יעדע איינער איז מסכים צו די נייע קעניג, קרינא ביי הוא ובניו, ס'גייט אריבער בירושה, ואפילו בלא משיחה, דאמאלס דארף מען טאקע נישט האבן קיין משיחה, טאמער ס'דא א מחלוקת, דארף מען יא זאלבן. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, אף יהוא בן נמשי לא נמשח האט מען נישט געזאלבט, אלא מפני מחלוקתו של יורם נאר וועגן זיין ברודער יורם געווען געווען א זון פון אחאב, ער האט געקעניגט אונטער אחיהו, אונטער זיין ברודער אחזיהו, און ער האט געטון ווייטער שלעכטע זאכן וואס דער אייבערשטער האט נישט געוואלט, נישט אזוי שלעכט ווי זיין ברודער און זיין טאטע די רשעים, אבער געטון plenty plenty זאכן. אלס א עונש אויף דעם האט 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 מען אוועקגענומען די האט מען געשיקט די נביא אלישע צו זאלבן פאר קעניג אנשטאטס יורם יהוא די אייניקל פון נמשי, און ער זאל. פארשניידן אלע קינדער פון אחאב, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געזאגט דארטן ביד אליהו אליהו הנביא. על כל פנים, פרעגט די גמרא ותיפוק ליה לכאורה קען מען זאגן די reason פארוואס מען האט געזאלבט יהוא משום דראשון הוא, ער איז געווען דער ערשטער פון די משפחה, ער איז נישט געווען קיין מלך בן מלך, פארדעם האט מען אים געזאלבט, אפילו אן די מחלוקת, פשוט he was not דור בן אחר בן, פארדעם האט מען אים געזאלבט, זאגט די גמרא חסורי מחסרא והכי קתני, מלכי בית דוד משיחין, מלכי ישראל אין משיחין, די מלכות בית דוד פון דוד אליינס אדער זיינע קינדער, טאמער ס'דא א מחלוקת האט מען געזאלבט. אבער די אנדערע קעניגן פון ישראל האט מען נישט געזאלבט. איי אבער אזוי פארוואס האט מען געזאלבט יהוא בן נמשי ער איז דאך געווען פון מלכי ישראל וואלט מען נישט געדארפט זאלבן, אויף דעם איז די תירוץ ווייל ס'איז געווען א מחלוקת פון יורם דער זון פון אחאב. ווייל מלכות בית דוד האט מען געזאלבט מלכי ישראל האט מען נישט געזאלבט. מנלן, אמר רבא אמר קרא וואס שטייט אין פסוק ווען דער אייבערשטער האט גערעדט מ'האט געטשוזט דוד המלך קום משחי כי זה וגומר הוא פון דעם מיעוט זה דרש'ט איך זה דווקא דוד און זיינע קינדער טוען משיחה ואין אחר any אנדערע קעניג דארף טוען משיחה דארף נישט האבן קיין משיחה. אמר מר, אף יהוא בן נמשי לא נמשח אלא מפני מחלוקתו של יורם. ס'זאל נישט זיין קיין מחלוקת. און היות אונז האבן געלערנט אז מען זאלבט נישט נאר די מלכות בית דוד, פארוואס האט מען געדארפט זאלבן יהוא? אונז ווייסט מען די אויל איז געווען הייליג. משום מחלוקתו של יורם בן אחאב נימול בשמן ס'דאך any ניצט any זאך פון הקדש וואס איז נישט authorized ביסטו א מועל בהקדש. כדאמר רב פפא באפרסמא דכיא special סארט אפרסמא אבער special סארט perfume אבער נישט פון די שמן המשחה פון משה רבינו הכא נמי באפרסמא דכיא מ'האט נישט גענוצט די special oil טאקע וועגן די פראבלעם ס'זאל נישט זיין קיין מועל בהקדש. סאו מ'לערנט אין די ברייתא ואת יהויכוז האט מען אויך געזאלבט מפני יהויקים זיין ברודער וועגן די מחלוקת שהיה גדול ממנו שתי שנים. און מי קשיש מיניה איז ער דאן געווען עלטער פון יהויקים והכתיב שטייט אין פסוק ובני יאשיהו הבכור יוחנן השני יהויקים השלישי צדקיהו הרביעי שלום ואמר רבי יוחנן הוא שלום הוא צדקיהו אויב אזוי הוא יוחנן הוא יהויכוז דער קעניג פון יהודה, און זעה איך אז ער געהאט צוויי נעמען, קומט אויס אז יהויכוז איז געווען דער בכור, יהויקים איז געווען דער צווייטער און קליינער פון אים, נישט עלטסט פון אים, זאגט די גמרא לעולם יהויקים קשיש, אמת'ן אריין איז יהויקים געווען דער עלטערער פון יהויכוז, ומאי בכור, בכור למלכות, ער געקעניגט ערשט, פארדעם איז ער געווען בכור. מי מלכות זוטרא מקמי קשישא איז, ער האט דען די יונגערע געקעניגט פאר די עלטערע, והכתיב שטייט אין פסוק ואת הממלכה נתן ליהורם כי הוא הבכור שטייט בפירוש אין פסוק, די reason פארוואס ער איז געווען קעניג איז געווען ווייל ער איז געווען א בכור, אויב אזוי וויאזוי האט יהויכוז געקענט זיין דער קעניג פאר יהויקים וואס ער איז געווען עלטער פון אים? זאגט די גמרא יהורם ממלא מקום אבותיו הוה, ער איז געווען ראוי איבערצונעמען זיין טאטע, ממילא האט ער האט ער עס באקומען בזכות בכורתו, אבער יהויקים לאו ממלא מקום אבותיו הוה, ער איז נישט געגאנגען בדרכי יאשיהו אביו, ווייל ממילא האט מען גענומען דער צווייטער זון ער זאל איבערנעמען און ער זאל זיין דער קעניג, so יאשיהו איז געווען א קעניג א צדיק ממש ס'איז נישט געווען בדומה לו. אבער זיין זון יהויקים איז נישט געגאנגען אזוי זיינע וועגן, ויעש הרע בעיני ה', מילא האט מען גענומען די צווייטע זון. אמר מר, הוא שלום הוא צדקיהו הוא יוחנן הוא יהויכוז. פון רבי יוחנן קומט אויס אז בעצם רעכנט אויס די פסוק נאר דריי זין, נישט פיר, צדקיהו און שלום וואס שטייט דא איז געווען די זעלבע מענטש. פרעגט גמרא והא חד חד קחשיב, די פסוק רעכנט אויס each one separately as if it's four people, דכתיב שטייט אין פסוק השלישי צדקיהו הרביעי שלום, איז משמע אז עס איז געווען צוויי אנדערע מענטשן, זאגט גמרא really איז נאר געווען דריי מענטשן, מאי שלישי, שלישי לבנים די דריטע פון די זין, אין other words די יונגסטע, און מאי רביעי, רביעי למלכות. וואס מיינט דאס? דמעיקרא מלך יהויכוז, קודם איז געווען יוחנן, יהויכוז, און לבסוף נאכדעם געווען יהויקים, לבסוף יכניה בן יהויקים, ער איז געווען דער אייניקל פון יאשיהו, לבסוף צדקיהו, ער איז געווען דער שלם, ער איז געווען דער פערדע קעניג אין די list. תנו רבנן, הוא שלום הוא צדקיהו ולמה נקרא שמו שלום שהיה מושלם משולם במעשיו, ער איז געווען א צדיק גמור א גרויסער ממש א דערהויבענער איד. איכא דאמרי שלום ששלמה מלכות בית דוד בימיו דעמאלס האט זיך געענדיגט די מלכות בית דוד. ומה שמו? וואס איז די real נאמען? מתניה שמו, זיין נאמען איז מתניה, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק וימלך מלך בבל את מתניה דודו תחתיו ויסב את שמו צדקיהו. אמר לו האט נבוכדנצר געזאגט צו צדקיהו איז דיין נאמען, האט ער געדרשנט כאילו געזאגט א תורה אויף די נאמען, כה יצדיק עליך את הדין אם תמרוד בי, אויב דו גייסט מורד זיין אין מיר גייט די אייבערשטער קער נעמען פון דיר, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, ויביאהו בבלה, און מיט דעם אלעם האט ער מורד געווען, דכתיב שטייט אין פסוק וגם במלך נבוכדנצר מרד אשר השביעו באלקים, דער מרד האט אויך דעם וואס האט ווידערגעשפעניגט האט אויפגערעגט נבוכדנצר זייער שטארק, און ער האט צוגעברענגט די חורבן פון די בית המקדש, י"ב עמוד א', פרעגט גמרא מי הוה שמן המשחה, ווי איז דען בכלל געווען די שמן המשחה בימי יהויכוז והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא משנגמר ארון, איינמאל מ'האט באהאלטן די ארון נגנז האט מען אוועקגעלייגט נאך זאכן וואס זענען געווען פריער אין די קודש קדשים, שמן המשחה וצנצנת המן און מקלו של אהרן, צוזאמען מיט שקדיו ופרחיו, און אזוי אויך האט מען באהאלטן די ארגז, די box, ששלחו פלישתים דורון לישראל, עס איז געלעגן דארטן אויף די זייט פון די ארון, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ולקחתם את ארון ה' ונתתם אותו על העגלה, ואת כלי הזהב אשר השבותם לו אשם תשימו והארגז מצידו, מען האט עס געלייגט דארט אין די box אויף די זייט, ושלחתם אותו והלך, און עס איז געגאנגען, היות עס שטייט מצידו, ווייס איך שוין ממילא אז מען האט עס באהאלטן מיט אים, ומי גנזו ווער האט עס טאקע באהאלטן, יאשיהו מלך יהודה גנזו יאשיהו האט עס באהאלטן, שראה שכתוב בתורה, שטייט אין די תורה. יולך השם אותך ואת מלכך וגוים אשר תקים עליך אל גוי אשר לא ידעת אתה ואבותיך. היות יאשיהו האט פארשטאנען אז מען גייט פארטריבן ווערן און די אלע הייליגע זאכן גייען פארלוירן ווערן ביי די גוים, ציוה וגנזם האט ער he preempted און ער האט עס באהאלטן, ער האט געהייסן מען זאל עס באהאלטן, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, ויאמר יאשיהו האט געזאגט ללוויים המבינים לכל ישראל וואס לערנען תורה פאר כלל ישראל הקדושים לה' תנו את ארון הקודש בבית אשר בנה שלמה בן דוד מלך ישראל, באהאלט עס אויף א פלאץ ווי שלמה המלך האט צוגעגרייט פאר דעם, אין לך משא בכסף, ווייל טאמער נישט, טא גייט עס פאלן ביי די גוים, עס גייט קיינמאל נישט צוריק קומען, עתה עבדו את ה' אלקיכם ואת עמו ישראל, און יעצט אז עטס האטס נישט קיין ארון וועט עטס האבן צייט צו קענען טון עבודה פאר די אייבערשטער מיט זינגען אויפן דוכן און די קערן פון די קרבנות די easy ע זאכן פון די בית המקדש. ואמר רבי אלעזר, אתיא מ'לערנט ארויס פון א גזירה שווה שם שם שטייט ביי די ארון ולנעדתי לך שם ודיברתי אתך מעל הכפורת, so זעהן מיר די פלאץ ווי שטייט ויעידו די פלאץ ווי די וידוי ווי די אייבערשטער גייט רעדן מיט די אידן עט זיין פון די ארון, שטייט אין פסוק ולנעדתי שמה לבני ישראל, די לשון שמה רעדט וועגן די ארון, די פלאץ ווי מען קומט זיך צוזאמען, לגבי די ווי די אייבערשטער האט גערעדט מיט די אידן, לגבי די צנצנת המן שטייט אויכעט שמה לגבי די ארון און די צנצנת המן, אויב אזוי אזוי ווי די ארון איז באהאלטן געווארן אזוי האט מען אויך באהאלטן די מן. באהאלטן די שטעקן פון אהרן אתיא משמרת משמרת, ווייל ביי די מן שטייט והנח והנח אותו לפני ה' למשמרת לדורותיכם, לגבי די שטעקן פון אהרן שטייט אויך למשמרת לאות לבני מררי, אזוי ווי די צנצנת איז באהאלטן געווארן אזוי אויך די שטעקן פון אהרן איז אויך באהאלטן געווארן. די שמן המשחה אתיא דורות דורות שטייט למשמרת לדורותיכם שטייט א דורות אויך ביי שמן המשחה שמן משחת קודש יהיה זה לי לדורותיכם, אזוי ווי די צנצנת המן האט מען באהאלטן אזוי אויך די שמן המשחה באהאלטן געווארן as well. וואס זעהן מיר פון דעם? די שמן המשחה באהאלטן געווארן נאך בזמן יאשיהו, so וויאזוי שייך אז מען האט געקעניגט זיין זון יהויכין דורך די שמן המשחה, was long gone. אבער א פאפא ביי אזוי מען האט פריער געענטפערט ביי פת מדחיא, נישט מיט די special שמן המשחה נאר מיט די imitation basically, א אנדערע סארט oil אבער נישט מיט די original oil פון משה. On that note לאמיר אפשטעלן די שיעור, מיר דאנקן די אלע וואס האבן דערמאנט, thank you for listening, לאמיר שוין גיין ווייטער.